Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sige, standby na po. Anyari.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa Kabikulan, mahon sa Kabikulan, madya mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Albay. Good morning, Mayon! Magandang umaga po, Chairman Jodeline Calyo, Ma'am Aileen Silot, shout out Boss Bert Orense. Abi kang barkada ko, shoot out. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang niyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 14. Kang bulan na Enero taon 2026. Sabayan po nindan sa indang lingkod.
Sarang oras kita 7 to 8. Mag-ureristoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy duman po sa may mga kumpleanyo niya January 14. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siring man tabi mga tugang duman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O day nang nindo paglingawan ng sakuyang tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Pag bako man po kamo imbitado. Makasupog. Lilibak-libakon man sana kamo dyan. And syempre mga tugang saro ko pantugon iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri kawara man kibang maingat bagakan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na po kamo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sa napuan nakakaram kaya na amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw ni tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunya. Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sin maging po sa saymo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi rin. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Ganyan pong Miyerkules. At sa 14 po kang Enero taon 2026. Siyempre, digdi lang po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Doon. Sabay SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. TV. Good morning kay Gonzales Burak Jorlan. Siyempre kay Sir John Competente, good morning man. Manangaya magsalabat kita. Pertihon niyan. Iyo man niyan tabi Sir John antig iinom ko na ngonyan sa labat. Alagang perti manangga dari.
Kumusta? Miyerkules na po. Kita kang simana, ano? O, kumusta na tabi? May mga paguran-uran na di. O, tad-tad, takwaon, tatabi ang linya kang pag-asa, ha? So, low pressure area, yaon na po sa laog kang Philippine Area of Responsibility. O, kung halimbawa maging bagyo dahil ni, aapo doon ining si bagyong si Ada. Ang primerong bagyo ngunya na taon 2026. Kumusta? Oy, kumusta tabi Sir Jan? So, opening kang Cluster A meet dyan sa Barangay Estancia. Good morning po sa mga manlalaro sa Cluster A Athletic Meet. Ang municipality host nun yan, iyo ang Malinaw. Kaya yaon dyan sa Barangay Estancia Central School ang venue, ano, dyan po nagkakarawat sa tuyang mga estudyante. Yo. Sige ring at ingat lang po, ha. Kaya bising-bising unya yan si Mazun. Yo, pa-shoutout na tabi sa family Gonzales Burak po, sa Burak and Gonzales family. Diyan po sa Maliktay. Ano pan mga reparo tangon yan, si Bulkang Mayon. Padagos tabi ang pag-alboroto pero nasa alert level 3 pa man po. Giraray kita, ha. Padagos po ang pag-daroy-doy nin Labadome and Lava Flow. Pero digdi kita sa may parting first district, dahil man nahiling. Natatahuban duman sa ibong na partik ang bulkan. Duman sa may parting Santo Domingo, dyan sa second district, dyan hiling tabi pag sa tuyang bulkan. Digi sa tuya Sir Jan, dahil tama nahiling. Yo. So, nagadan tabi na 42 years old na babayi na internally displaced person o kaya IDP sa siyudad kan Tabaco. Wara po yan na relasyon sa pag-alboroto kang Bulkang Mayon. Talagang may hilang na ini. And day manini na nadara dyan sa evacuation center. Although yaon siya sa angarong niya, yung sa kang 6 meter permanent danger zone. Kang supag pa-evacuar tabi Sir Jan, dinarain niya sa Siga Hospital. Yung, kaya day maninilinaog dyan sa mga evacuation center. Tabawal man. Talagang bedridden na ano. May hilang na talaga. Hindi na siga tapos transfer naman sa space. Nag-aaday man relasyon sa pag-aboroto kang Bulkang Mayon. Naglinaw kang LGU Tabaco sa panginginot ni Mayor Ray Bragay. Takasud man nagpapudi nagman na malgi na evacuees. Dahil po dyan nagadan sa mga evacuation center yan. Nagadan po sa hospital evacuation center. Yo. Budget financial government dahil pa man po giraran kang sanggunian panglungsod. Ay panlungsod, panlalawigan. May session kasudma. Dahil pa man po giraray nakalusot dyan sa sanggunian panlalawigan. Bareta po sa mga evacuees o sa mga evacuation center po dyan sa siyudad kan Tabaco. Piglalagan o kaya lalagan pikonpermaran kasudma ni Mayor Ray Bragay. Nakaulay niya na daso ano yan kadasan kan Tabaco lalagan internet parte. No tabi sa
Ay, kaya di naman kita maki-wifi. Pagsusenter. May free wifi duman. Tita Sidra, good morning. Yan tabi mga tuga at pagli. Digdi po sa laukan sa tuyang programa. Alas 7:10 na sa tuyang Philippine Standard Time ko ang tatabi bunan linya kang pag-asa ha. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na ang pag-asa. Pag-asa, good morning tabi pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. May unit na ating kita sa layong 705 kilometers silangan ng Davao City. At sa lukuyan ngayong kanyang traffic, nagdudulot po ito ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Bisaya. Mindanao. Ito sa ating karamihan ito hali ang magiging unang bagyo natin ngayong taon. Generally ay northwestward o pahilagang kanluran ang kanya magiging pagkilos sa araw na ito. So ine-expect po talaga natin ang paglapit ito sa ating kaan. Based na rin po sa ating forecast, posible po na by Friday o Saturday So, dalawang senaryo po ang posible dito na nakikita natin. Possible po na ang close approach niya by Friday or Saturday dito sa silang bahagi ng or Eastern Visayas and eventually po mag-curve po siya. Kaya naman posible nga na ang landfall na kung kaya patuloy tayo tabay sa magiging update ng pag-asa dahil since low pressure area pa lang po ito at medyo may kalayuan pa. Meron po tayong uncertainties. Lalo na po dito ng bahagi ng Visayas ng hanggang patuloy na maganda sa magiging update at magiging progress nitong weather disturbance mula po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Samantala yung northeast monsoon ay patuloy na nakakaapekto sa hilagang Luzon at nagdudulot pa rin huyan ng magandang. So sa forecast nga po natin, asahan natin ang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan o mga pag-ulan dahil sa amihan dito sa Cagayan, Isao. Panta sa natirahan Cagayan Valley, sa Cordillera Administrative Region, asahan natin ang maulap na papawirin at mahihinang pagbuhos ng ulan dahil din po yan sa amihan or northeast monsoon. At natitirang bahagi pa ng Central Luzon ay inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may mga isolated o pulong-pulong mahina. So maliban sa mga pagulan na yan, asahan din ho natin yung lang halong po sa gabi at madaling araw. Dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, asahan natin ang generally fair weather naman liban sa mga localized thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Baguio, malamig pa rin, 4 to 31 sa Luwag, 21 to 27 sa Tugigaraw, 24 to 31 naman sa Metro Manila. At sa Tagaytay, 4 to 31 degrees Celsius. Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon dito sa Kabisayaan at Mindanao, so magiging, or ini-expect nga po natin magiging maulan dito sa Eastern Visayas, Caraga Region, maging Region, Camiguin, Misamis Oriental at Bukidnon, yan ay dulot ng trough ng low pressure area na minomonitor natin sa loob ng PAR. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy natin silang pinag-iingat sa mga posible po na mga localized na pagbaha dahil sa mga pag-ulan na ito. So natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, saan ang maulap na papawirin at posible rin ang mga dagliang pagbuhos ng ulan, especially dahil sa mga localized thunderstorms.
storms. So sa Tacloban, ang isang agwat ng temperatura, sa Cagayan de Oro ay 24 to 30 degrees Celsius, 25 to 30 sa Davao, sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius, 26 to 31 naman po sa Iloilo, habang dito po sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius, sa Puerto Princesa ay 24 to 31 degrees Celsius, kaya din sa Islands. At po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi na ating mga baybaying dagat, although pinag-iingat pa rin natin ang ating mga yung gamit ng sasakyang pandagat dito po sa Northern Luzon, kung saan ay inaasahan pa rin natin baka ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 6:25 in the morning, araw ngayon, 26 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Sa mabikasan, ang mga kabayan ang magikamugtakan sa tuyang panahon. Ma'am Teresita Boriga, good morning kay Sir Edwin Sistina. Kang area of responsibility, ini pong LPA na posible lagi apudutang bagyong si Ada. Maharani ni dyan sa may parting Eastern Bisaya sa Biyernes asin Sabado. Kaya ilinga po, may mga puran-puran kita di. So, ingat po. Sana malusaw na sa nete o yan pa dyan sa may dagat. Ayo. Nasa dagat pa ini. Malusaw na ini tabata sa mga evacuista. So ibabaga nagiribo man sa naki mga kubo-kubo. Kung halimbawa man nagtabi sir dyan na kompetente, kung halimbawa mag-backwit ka man, magayon man ang ko ta na ngaya mag-turutin ka man o kaya mag-tugdo ka man kikubo-kubo mo nga ning may privacy ka mo. Takod dyan ka sa loob kang classroom, pira ka mong pamilya dyan. Siyempre, pag-arog ka yan, halimbawa, baka uso patingon yan sa upo, ang taglipot kita digdi. Transition man kan sa tuyang klima. Pag nauranan, o di mag-aabom, mag-sisipon, paham ka. Ringat po makireparo tabi kan sa indong mga kabarangay. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:18 na. Salipat na sa tuyang mga katuwang sa programa. Ang pangilang MBY Dormitory. MBY Dormitory. Mapiyarasa sa portion po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang Lumar sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya tabi sa mga naghanap kidor, boarding house, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Ingat po. Iring man mga programa ni daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, Councilor Irene Morales Pahot, Mayor
Siyempre, ang magtugang na si BM Carol Siga, asin Vic Siga Jr. Tama. Yaon man dyan, katuwang tama. Best Green. Best Green. Mix. Ayan, maurag tabi ang Sir Jan. Sige, punya na tagin. Ayan tabi, mga tugang, mga kabayan na sutoy mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:20 na po. Sir Max Biron, good morning. Kalipas lang po kay ni. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aaral. Yaon sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para tuloy sinda na makanood magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglagay ng class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 22 minutos. Makalipas po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na po yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sharing man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Kawan man dyan si BM Carol Siga, asin si former BM Vic Siga Jr. And ang Best Kape Green 6-in-1 Herbal Mix. Salamat. Sige po mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ngunyang pungal daw kita nin Miyerkules. Petsa 14 na kita kang Enero taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang. Ayano papigala tatabi Sir Jan. Doro diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, ta alas 7:24 na ang satuyang Philippine Standard Time. Kasod matabi Sir Jan, nag-arangkada na so 2026 Cluster A Athletic Meet. Diyan yan sa Estancia Elementary School o diyan yan sa Banwaan kang Malinaw. Ang
LGU Malinaw o ang Banwaan kang Malinaw ang host kang Cluster A Athletic Meet pun kasudma sundo iyan na pitsa 15 sa Webes o kaya rayaon dyan sa mga tawat no kanyaw ang bakay Santo Domingo NTV. So yaon ngunyan dyan sa Banwaan kang Malinaw. So kang mga panahon ni Sir Max Nabiron permini ka intra sa mga arugkaan. Cluster A Athletic Meet. Okay, sige, good luck tabi sa mga player, sa mga coaches. Iringat-ingat sa natabi yo. So pagkatapos kay ni tabi Sir Max Bagano kang cluster meet, sunod kay ni provincial meet na yo. Provincial meet na ang sunod kay ning laban. Pagkatapos kang provincial meet, palarong Bicol na, Bicol meet na yo. Sunod palarong pambansa yo. Yan ang pasurunod-sunod man kay ni Susana. So sa tuyang mga parakawat, sige, pasiguruan nindo tanganing pagumina na kamo dyan, kamo ang ilalaban duman sa provincial meet. Iyo, so mga manggagara na tabi di Sir Max sa cluster meet, titiripuno niyan, iyo man ang panlaban duman sa provincial meet. Yo. Okay, so good luck tabi welcome kamo diyan sa Bagong Malinaw. At si Mayor si kasudma talagang busy maray busy akomodar kan sa tuyang mga bisita o diyan po sa Banwaan kang Malinaw. Okay. Alas 7:26 ang sa tuyang Philippine Standard Time mga tugang kasuod nagpaapod man si Mayor Ray Bragais nin sarong press conference. May kinaaraman ni tabi Sir John duman sa napabareta na igwada tabi kinagadan na evacuees dyan po sa sarong barangay, dyan po sa barangay Sitio Nagsipit Marirok. May mga nagluwas kaya sa social media sa mga bareta na igwa kinagadan na evacuees. So pigklarar inikan sa tuyang LGU Tabaco kasudma sa press conference na ini pala na sarong 42 years old na babae may hilang pala igwa na kinamamatian bago pa magpa-evacuate ang sa tuyang gobyerno. O ibig sabihin tabi Sir John, Sir Max, ining nagada na ini duman pa sa nasa inda ang harong palan kay ni yaon dyan sa laog kang 6 kilometer permanent danger zone dyan sa Sitio Nagsipit Marirok. Ngunyang kan supig evacuar na baga sa mga nasa laog kang 6 kilometer permanent danger zone kasabay ini pero day tabi na ini dinara dyan sa mga evacuation center. Yo, taday man pwedeng isabay ining may mga kamatian duman sa evacuation center tabi Tita versus good morning. So ang ginibo kang LGU Tabaco dinara po ini dyan sa Siga Hospital. Yo, day ini dyan dinara sa evacuation center. O yan ang malinaw dyan na di. Ibig sabihin bako ini tabi evacuees. Yo. So dinara ini may namamatian, dinara tabi ni dyan sa Siga Hospital, and after kisarong aldaw itransfer duman sa Legazpi. So dati bagang BRTTH, and pagka-transfer duman sunod na aldaw nag-apuda dyan sa LGU Tabaco na binawian na nin buhay ining sarong 42 years old na babae tabi Tita. So nagruluwas kaya sa mga bareta na may nagada na evacuees kaya kasud nagpaapod si Mayor Ray Bragais
Ayaon dyan so City Health Officer, si Dr. Alice, yaon man so taga CDRRMO, si Sir Jel. Tangani pong maita o tamang impormasyon na daitabi ini, dahil bako ini relasyon o kaya daining relasyon sa pag-alboroto kang bulkan mayon. Nagkataon lang tabi na talagang ining babaeng ining nagadan talagang pud kay ni may namamati talaga. Tala kay schedule na din ni for operation tabi tsa tita. Siguro sa Paki Usman giday na naoperan kaya na-timing man na ito i-repakwar ay na question center kundi di na dyan sa hospital. So dumana siya binawian po ang bahay duman sa Ligas. No. So marami na tabi atay din ang tita magayon pagkagadan kay ning 2 anyos na babae na timing na nag-albutan ini mayon. So please natabangan sa pamilya, natabangan ka WD, natabangan ka government na duman sa mga gagaston bagatabi aram baga Raquel nawawara baga sa pamilya ta pag nagagadan baga kita magastos kaya so bangkay ngun databi dahil man pwedeng ilik duman sa harong ninda tanang sa loob nga ni kan 6 kilometer per man in zone. Naburda dyan kapil ini pong 42 years old nini. So ang magayon digdita na timing man kay ni nakagian-gian sa pamilya nata nakagian-gian sa pamilya to so mga gurubaston so pampalubong so pangkabaong may suporta so gobyerno may tawang DSWD tao man na tabang ang local unit ng tabako. So mag-iwo pagkadahod na timing na araw ng sitwasyon. Kaya klaro tabi mga tugang na ito dahil po ito relasyon sa pag-alboroto kayo sa tuyang bulkan mayon. Kaya nga ni dahil ito, dahil man pwedeng darahon ta sa protocol, dahil man pwedeng salakan mo dyan sa evacuation center, kagilang. So kaya ang protocol, pa-admit sa hospital. Hindi darado man sa mga hospital. So, araw ka na may mga kamati. Medyo talagang siguro kayo ito. At ang sabi kaya Sudma sa press conference ni Dr. Alice na schedule ko tayo profession dari sa payuyataan so saka na yun ito hanggang sa kabuhay kaya apig papaliw apig klarar kan sa tuwang kan bako na dito ang relasyon sa pag-abroad ang bulkang mayon nabi. Yeah. Serbisyo asin reparo. Naman tabi siya kita si Ray sa mga kita baga puros kita blogger, puros kita po sa social media na maging responsable po kita. Maging responsable po sa mga pagpo-post kimarugay kasi kairak man ngayon sa mga nagtatrabaho namat garing nga pinabayaan garing nga arugayan ay nasikasi doon sa press conference sa Sudma ayan sa o dyan sa opisina ni Mayor sa conference room na 24/7 po na igwadi na kayo mga nurses evacuation center may mga doktor so 7 po na nagtatrabaho iyan. Kaya dahil po kay mapagpabayaan sa tuyang mga pagkaini sa tuyang gobyerno sa tuyang mga alis yung areaon po niya sabi ni Mayor
pangapunan niya naman sa mga kababayan na maging responsible sa mga pagbabareta, upload dyan sa mga social media, tapos sa minapurugawak sana, siya dyan, igwa ko na so, una ko, siya na so pinakamabay, patalon da sa mga board member, yugon mo yan. Taraman mo sa mga board member na patal, mga abogada duman, may abdum, yun mo yan. Basta ka sana magpaparapuro social media na mga patalo yan, mga arog kayo ni, nga tayo ka, yugon mo sa mga board member na mga patalon, naday mo nga naram kung ano inaragihan man kaya. Kaya di sila magpaprataram ka dyan na basta-basta ka sana. Basta-basta ka sana magpaparapuro po sa social media na so ika ng pinakamauragon. Bako, iba't suwarog kaya na pili mo ika ng pinakamauragon. Gabos man kita tabi, bako man kita mga perfectong ko. Masasala man po kita. Pero dahil pag andamit ang saruyan ka, iugon mo yan na pahilon mo mga panayan, mga board member eh. Mataliong ka. O, dahil ka magado kong ka. Iugon mo yan. Talk data. Iugon magpapahit ka dyan sa social media. Ipopost mo na mga patal, ining mga board member. Yung pahit mo yan. Tapos mapost sa social media, nakikikape ka duman sa board member. Tapos maduman ka sa member, nakikikapi ka dumanday ka underestimate kan sa ron tao. Kung matig underestimate mo nga ni may mga titulo na yan. Oh. Ano ngayon para padyak. Paano na so mga naday mo underestimate mga board member na nga ni pig-underestimate mo. Bako yan dapat arog ka ng gibo kitaman tao. Bako dapat arog ka yan ang pigigibo kang tultul na pag-iisip ni normal tao. Normal ang utak mo, no? Iyon mo yan, tataramon mo yan. May lamang kung maurag ka man. Abogado ka man. Iyon mo yan. Board member ka man. Teka nga ni, nanggagana sa eleksyon. Isa. Halos na eleksyon, sige mo ang kandidat. Teka nga ni, nanggagana. Tapos babanatan mo sa mga board member, mga patal. Jesus Maria. Dahil ka nang ganun may kakayahan ka man na dahil kaya ka itong board member, itong member, may naiman kaya. Estimate isa ron tao, taba kapag abot ki panahon, maging successful iyan. O ano-an mangyari sa imo, maiinggit ka. Ta para ngaya ito arog ka ini. Kang ino, tigsugo-sugo nang iyan. Tapos ng mayor na. O, yan ito. So, ang mayor kang tabako, si Mayor Ray Bragais. Hilingan nito. Nagpunta sa pobrehon iyan. May tindahan andyan sa Tabaco City. Nagre-yang ki asukar, asin, lana. Amayo na agayaw nandyan sa tindahan. Nagbabantayan sa tindahan. Nagre-repack. Oh.
Kaya ito, tiguro underestimate na sila guys, ngayon na para ripak andyan sa tindahan. O ili nga ganyan din daw. Kung alkain na kang tabako. Okay, din ang ganda mo ma-underestimate sa sarong tawo. Tabaka pag-abot ki panahon. Iyon maging leader dyan. O, hain ka. Tapos masurusip-sip ka. Sus Maria Josep na. Ini ko pag-isa na nga ni. So, tama sana. Iyo. O, hilinganin daw. Dakul na ba kinangyari ka yan? Uto ngaya si ano, para ngaya. Arog ngaya ito kayo. Mas mayaman pa nga ngayon kami kang mga araki pa kami. Pero hilingan na ngunyan. Mas maurag na. Kaya dahil po kita magpaparauro underestimate. Malay ta. Pag-abot ki panahon. Iyon ang maurag sa to. Tig para underestimate mo kang ino. Ay man nga sinsuan ta para kaya para ripak ang asin. Para ripak ilan na, para ripak sukar. O linga ko niyan, alkaldina. Parain ka mo. Nagpaparilipak. Sabi na dadang ko ang ibinababa ang gaya na binaliktad kan sa tuyang mahal na Diyos. Ikang yan ang ibinaba, ibababa mo. Lindo yan. Baka matangin ka seryoso. Pag-inaaral po ini. Dapat po maging adal sa tuya. Tada ita sigurado ang panahon. Supig papara libak ta sutig papara down it na panahon ilina agnauna sa taas nagkabalik na sundo. Kag ino mapagmataas ka. Sumangayaw sa palibot mo, halos ang hiling mo. Sana. O pag napit sa mundo. Sabi ba nga ni, bilog ang mundo. Yung kung mo sa board member pa tayo. No. Mag-isip-isip po bago kita mag-post sa social media. Iyo. Basta namin napugawa. Naday mo pisip kung anong abuton kan mga puro post mong iya. Kang paglaag mo dyan. Palo mga No. Ay hinda. Kaya man sa nanadagit na si tailingan na kita di. Ano na ini? So kaya diretso kong niya ini. Diretso liya daw ang gibuman. Tama ba yan? Tama ba yan? Tama po kaya ang mga gibo-gibo? Nag-iik ka. O basta ka sa namin nabusi. Sabi ka panahon baga ka ito. Sabay ka ng tagtiwi. Tama sa nangyayamin minapi. Basta sa nangyayamin minapugawak. Dahil niya nga ni sip. So sa iyang pupugawak. Kung anong ito ka ito. Basta na magpapugawak. Basta na mapansin. Ay man yung sabi madam. Kita tabi kita po na mag-underestimate sa kamalay tapag na ako nga ko sa padyak sir kung sisayang apod ko sir pring yaon ang respeto go tamili pat padyak ka nang kaurag
Iyugon mo yan. Dahil mo aram na may mga parapadyak na profesional. Oh. Kaya di ka mo underestimate. Alay mo sa parapadyak. Huruhi mo sa ganyan na sa luto. Buhay. Oh, no. Problema sa tuya. Ang problema sa Sir Jen din hanggang kita hanggang kita nagtataya. Sige. 15 minutos tabi bago mag alas 8 nin pagka ang oras na po sa tuya dormitory na magkukuha sa Rawis City Open for Transient po sinda. Mayon sa na yan makuha dyan yan sa pagiging UST at Mariners ano dyan yan sa National Road. So mga nabikidorm, boarding house na po kamo sa dormitory. Safe na safe kamo dyan. May nag-inquire na yako si po na lang kamo no? Sir Bridge Law. Si Sir Bridge Laudit under po kami dormitory. Ang sa to yan ni City Vice Mayor at umbong daw kang syudad ni Municipal Councilor Irene Morales Pate si Kapos Bilo kasabay man dyan si Board Member Carolyn BM and kasabay dyan si President Cap Art Abela ang Best Kapi Green Herbal Mix yo sabi Sir Mox tama ka po sabi ni Rakil ibang malinaw si Ma'am Rakil para si Ma'am Rakil yan para tindahan kaya yan ki asin tayo ba kistorya ili ngayon para tindahan yes na ngayon may ili nga ngayon para tindahan man may aki na ngayon na ako sa UP Ma'am Raquel dako kaya ning istorya ini maurag ngayon ini si Ma'am Raquel para tinda ngayon ini kimani para tinda ngayon ini kimani pero may aki na ngayon ini sa UP aki na ngayon si Ma'am Raquel duman sa UP ano yan nag-skill duman so aki ni Ma'am Raquel dahil ngayon nagtitinda naman kimani una ko ngayon nag-eskwela naman naman palang ay napahit o iba ko sa pag-anuhan mga araw po kaya si Ma'am Raquel parang na ngayon naman sa UP sa University of the ay maurag nga si Ma'am Raquel ang course naman ko kang aki kaya naman niya grabe man at least iya mo yan iya tabi mga simple na yan nahilig mo na niya sa kwento Raquel iyo tabi sir nakikita quite yung kabat hiling mo ini yung sa Kuwait pala si Ma'am Raquel na kuya hindi sa Bicol ayaw tama ba hindi ka mo magpapara simit malay nindo paguli din ni Ma'am Raquel sa Kuwait yun na napayaman man sa barangay nindo hindi ka mo magpapara Andres ordinary yung tao hindi ka underestimate ang board member ang board member abogado kuyogon muntar naman board member tampatahan
Mahulog ako sa pagkipagay. Good mo yan. Sige. Sabi tayo nagkapunan ni Mayor Ray Bagay na maging responsable po kita. Puposta sa social media. Kung fake news na dahil katawang data share. Ipag-share ni doon yung programa ko. Makataw kita may share to impormasyon ang kita ipinido ako na nahiling ta na tagay kita sa Albay na nagpuputok sa bulkan naaramtaman na dahil man nagpuputok pa nagdadal na ipamana taman share tama suman nagrunahotong biyok na nagbulok bukad sa bulkan yan kita digdiday aramtaman na ito totoo. No? Yan ang problema sa tuya. Lugod na so palugod. So sala. Nahiling na nilo yan. Yan ang problema man kayo sa tuya social media. No? Natado yan itatangkilik so sala kaysa sa ta. Yan yung programa ko. Tanganing i-share nindo so tama mga impormasyon tama ba rin nagluluwas na ito sa mga dahil magmakan o kaging report ano posta sa social media kung ano nangisita ko na sa tuyang kapwa may matatamaan ba kita kayo ni o ba mag-backfire iso yan dapat isip kaya bako ngayon na pailing ta sa social media na urag-uragod mo na mas maurag kita mas matali kita ng pinaka-perfecto dahil kitang sala malinig kita so kapos kita dahil bako man kita malinig bako man ako perfecto may mga pagkukulang man ako may mga pagkakasala man ako marog lang kita kaya tao lang kita sabi ko ni tao lang kita marupok nagkakasala pero kung dapat pag-iisip mo nagkakasala kita pero sudah itaman tigtutuyo pero kung aram ta na igibuhon ta iyan ang apod kan sa imo dangag ka kadangagan di ba sala na hiton mo pa napod kan sa imo ang kansay mo Mr. Hulbutana may taka Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo sa TV. di iyo yan tabi sana mapagatid-atid tatabi na nagmisa lugod kita ngunya na Miyerkules sa pag-inong yan perpetual man Miyerkules so di 14 na so sana maging man ang panahon pero yun ang nga ng problema ta may LPE kita no nasa Lugkang Par so ingat-ingat sa natabi kita yo so mga yaon man dyan pati sa mga nasa evacuation center sa Tabaco Sudma duman sa conference mga tugang pag-anunsyer man ni Mary Brades lalagan ki mga internet connection may wifi tabi sa mga evacuees dyan sa mga evacuation center sa Tabaco di pwede na kita duman na maki-wifi lalagan ang sabi kasud man ni Mayor Ray magayon ta gari may tinauman discount so converts gari day na so parang membership fee ang babayadan sa nadatabi kan syudad monthly bill so monthly bill na ang internet kaya kada day pero ang evacuation center sa Tabaco apat paano sa Hiraya Mari suna propago sabi lagan man ito di
tabi ki internet connection tanganing igwa ki malibangan so sa tuyang mga ribakwat. Yo, di paano kini Sir John, maduman kita. Free wifi man kita. Tabata baga pagbago bang dilag pa ng internet kasi Sir John, naramdaman mo kang bago ka ngayang takodan kin internet makaskas taday pa mga nakakakul pagdakulo na sige na sa nantaririk yo di ngunyan ang itatakod pa sa itatakod o tinakod na apo to si Mayor ko na takod na itakod na aram duman kita matambay Sir John duman kita matambay sa evacuation sir ganing magka-prepay lang Serbisyo asin reparo kaibahan si Mali Moksea Mr. Hulana sa Bicol. Pinuninin sa runggan sa lupa at kami ka ito kata nagdodorolag ka mo ta naghahabol dahil so ano ini ang habol ka niyan so hindi ka yan ano para ba Ma'am Raquel una ko tabi Ma'am Raquel may nagtaram sa kuya ngaya kuya sabi sa kuya Mr. Ulbutana ako kang nagdadangog ngaya ako sa imo aki nag-eskwela pa ngaya ko kayo elementary ika ngayang armo ka ito sa June sabi sa kuya kay itong nagdadangog sa ko ikapalan nga si Mr. Hulbutana ang aki pa ngaya ko sir basta nangaya ko ito ika napigdan ko ika ngayang alarm ko kay ito abago kaya kami class di ika nangaya kito siging tiwa-tiwa sa radyo kaya pag nagtiwa-tiwa ka dapat ngaya mag-asikaso na kami tama na o yan ay miya ko ngunyan nga tabi siya rigwa na akong ano? Yugod mo tabi Ma'am Raquel so, para dangog ko kay itong aki pa elementary kahiling niya ako ngunyan dadong ka pa yun niya may kwapo na nga ako sir may mapapo ay inay baka iyo man may makwapo naman niya ako grabe kumbaga so ano yung nakitang maray sa radyo sa broadcast makwapo na da siya para na may makwapo na da siya na pangyari sa matang sa pangaran po yan kan sa muya manager maestro nila doon si SM Sir Tony sa pangaran man ni Madam sa pangaran ni Vice Mayor Tiglan Bongao City Councilor Riner Burse kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot Mayor Shikap Osbilo Student Cup Art Avila Kang Carol BM Big Siga Jr. Salamat siyempre yaon dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 Complete Coffee Mix yo 6-in-1 mix may makwapo ka naman ng galaga Ma'am Raquel uyugon mo yan Ma'am Padamaylin so mga paradago ko kayo may mga makwapo na uyugon mo yan rin nagdadagog na nga ako sa imo ngunyan nga may makwapo na ako pangyari sa
Pwede naman kita di po sa programa Asin Reparo. At yan, papadagos ta sa iba pa dyan itong mga pagure-restoryan duman po sa programang Sutama Sana. 10 to 11 sa programang Sutama Sana, 10 to 11 sa 107.7 Radyo natin Tabako. Ako po ang sa indong link. Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana. Ang pag na ngayon doon sa Kuya Lul ko. Huling mo na. Sa iyo ini si Mr. Hulbutana sa aga naman. Adios amigos. Domo arigato. Kita bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Simulaw na iligo maliwanag. Simulaw na iligo maliwanag. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet
silang nakikialam.